Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи право ыйтӑвӗпе ӗҫлекен координаци канашлӑвӗнче ҫут ҫанталӑка кӳнӗ сиене чакарасси пирки калаҫрӗҫ. Республикӑри ялсемпе хуласенче хытӑ каяша пухма 18 000 ытла контейнер вырнаҫтарнӑ. Ҫӳп-ҫап пуҫтарасси пӗтӗмӗшле йӗркелес тесен тата 12 000 контейнер лартмалла. Паян республикипе 1600 ытла ялпа хуларан ҫӳп-ҫап илсе тухаҫҫӗ. Контейнерсем 1300 ытла вырӑнта лараҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра тата сахалтан та 5000 ытла вырӑнта каяш илсе тухмалли лапам хатӗрлемелле. Ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑнсене авӑн уйӑхӗччен пур районта та кирлӗ пек йӗркелесе ҫитермелле. Унтан вӗсене шута илмеллине каларӗҫ яваплисем. Контейнерсем вырнаҫтармасан, ятарлӑ лапамсем йӗркелемесен малашне явап тыттарӗҫ. Ҫут ҫанталӑка сыхлакан прокуратура пӗлтернӗ тӑрӑх, ытти ҫулсенче куҫ хупнӑ пулсан кӑҫалтан ҫитменлӗхе пӗтермелли пирки хутсем ярса параҫҫӗ. 18 муниципалитетра 8 000 яхӑн евроконтейнер вырнаҫтармалла. Ку ӗҫе йӗркелеме республика хыснинчен 80 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Мускаври пӗр пӗрлешӳпе килӗшӳ тунӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Ене каяш пухмалли савӑтсем килмелле. Пирвайхи евроконтейнерсене ку эрнере Вӑрнар районӗнче вырнаҫтарӗҫ. Ҫак ыйтупа регионти операторӑн та яваплӑх пысӑк. Вӗсен шутӗнчен Чӑваш Енре 4 000 ытла контейнер вырнаҫтармалла. Канашлура каяш илсе тухмалли лапамсем туман ялсем пуррине те пӗлтерчӗҫ. Вӗсен хисепӗ 116-па танлашать. Ку саккуна пӑхӑнманнипе мар, ялта сахал ҫурт вырнаҫнипе е унта машинӑсене ҫитме ҫул ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Хальлӗхе вӗсенчен ҫӳп-ҫапа михӗсемпе илсе тухаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫӳп-ҫап пуҫтарнӑшӑн укҫа тӳлекенсен йышӗ ӳснӗ пулин те кивҫен 300 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Тарифсем утӑ уйӑхӗнче 1% ытларах ӳснӗ. Ҫакна монополипе кӗрешекен служба тӗрӗсленӗ, саккунлӑ тесе ҫирӗплетнӗ. Нумай ҫул каялла йӗркеленнӗ полигонсем те паянхи йӗркене тивӗҫтермеҫҫӗ. Вӗсене саккунпа килӗшӳллӗн пӗтермелле. Ҫакна валли районсенче ҫӳп-ҫап суйлакан центрсем хута каймалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.